Jurusan akuntansi. Akuntansi apa? Ada artinya? Iya. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Sing tanya nganggo alas kaki. Tadi gitu. Buat apa kau alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Ini pun. Bu Rangda nggak tahan. Nyén? Bu Rangda. Bu Rangda. Bén Pak Gusti jadi Bu Rangda. Duh, yong yong lah, yong yong. Dong idam. Dong idam. Dong idam. Dong idam. Ci baru bangun, ci. Wéh, kedat lemah nih. Dicoba bangun. Man. Wéh, kedat lemah nih. Dong idam. Wéh, semang nih. Munyin menguai dong idam. Wéh, wéh, wéh. Apa? Tabanan lah, Kit. Tabanan. Ih, arung léak apa, Bung? Léak apa, Bung? Aduh, tapi kata rajang semang niki. Makan. 2 tahun sing taén ngaturang ayah di Mengwi. Ternyata dini luar biasa. Ibu-ibu PKK nu ternyata gedé-gedé begini. Sehat-sehat gitu. Keluarga besar. Nanti gitu. Sehat berat. Gua semangat. Jadi, PDI mau kayak itu langsung kak, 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 ibu tuh. Mau balap gede tuh, Cing. Dur, kek, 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 kemudian milu, cerit, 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 cerit. Ini kesempatan ini kompak-kompak dan kompak ini, kompak. Walaupun jamuné nu tetap kompak, ramé saja, luar biasa. Keren. Hebat. Keren, mudah-mudahan ini keren. Oh, kita tetap semangat. Kita spiralkan nanti ya. Semangat. Di kompak sama Cipen. Penabuh di kanan. Berapa? Oh, ini ganteng-ganteng pasti lega. Oh, ini ganteng-ganteng mau punduh ganteng. Ibu-ibu mau punduh, ibu-ibu, ini jegég-jegég mau punduh. Ini ganteng-ganteng mau punduh. Ané jelék nyebar. Jelék nyebar, bungut, Cing. Ya. Upai. Bubuk, ya, Gus, jumah bubuk, Gus. Ya, iya, Ratu, ini Ratu punya apa ini tuh? Kéné jalan. Oke. Gaénan pengusaha lah. Apa tuh? Pakai bangké. Tadi gitu. Nah, bang, bang, ibu itu tuh rambahan aja. Bang Ipai itu, Bang Ipai. Dah, pulang, pulang. Ya, sirup metétéh, Meci. Siap, siap. Nah, siap sih ngéngkén, Om. Kéné hebat nih, membalik Calonarang, Paman. Pules, Paman. Oh. Basah sudah, Pak. Mati, basah sudah. Mana mau, mana mau? Basah sudah dibalik orang Indonesia. Tumben cang atur. menurut ayah né. Ayo kéto. Hébat dong, 2 tahun niki sing, apa namanya, tumbén ngaturang apa dan calonarang. Saja. Jengah jero bendésa, wih, hébat jero bendésa baru. Tepuk tangan dong buat pemimpin ida dané sami-sami niki luar biasa. Keren. Tetap jaga jarak, prokes, protokol kesehatan berjalan. Semeton dini nak konyang mentaati protokol kesehatan, jaga jarak, konyang ini kan 2 meter, 2 meter jaraknya nih. Keren saja. 2 meter. Masker, konyang pakai masker. Oh, jegég-jegég nih, cari muka, jegég, baju kuning, pakai kacamata nih, ya, masih HP lah. Gek, gek, halo, gek, halo, lulu. Orang cewek, apa ku lulu, lulu, kayak cukup, eh. Ini celana nengok cewek. Ini kan, nih, yang seneng. Ini nih. Yap. Sini, Pak, kumis lengan. Kurang nih, kurang nih. Kurang yang masih tas nih. Seni san, Bok, nih, Ci. Keren saja. So, lagi meco, lagi ngantok. Masih kecil, masih. Ya, punya apa, pupung udah. Cewek aja, cewek juga. Nih, baju kuning nih, juga. Oh, saja. Hai, cewek. Oh. Ini pernah nih? Enggak. Udah. Ini kalian tempat tuh, nama kacamata soalnya. Ini cewek dua, bukan? Dua, iya. Karena pakai kacamata. Ya, nak dua itu pasti kacamata, ya, nak dua nggak ya, intelektual ini pasti kacamata, semakin dua, semakin dua, berubah sih kacamata, ngono. Kaca apa? Kaca spion. Kaca spion. Ya, ya, cuma karena kan dia masih kuliah, kerja, atau sekolah, atau jadi pemangku? Pemangku. Hah? Kuliah di mana? Kuliah UI. Kuliah UI. Jangan panggil Wi ya. Keadaannya kucit ya. Wi, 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 Wi. Zaman nyanyi panggilannya A, A. Apa? A, A. Wi, A, A, ben sombongan. Banyak mesra panggilannya A, A ya. Ini A, A, ini E, E. Jangan ora ci E, E. Perbedaannya pang jelas, pang ada bedanya semeton ini pang uning yang sengengen, sengeng A, A, open E, E. Oh, dia? I, I. Oh, tadi biar bisa A sama I nanti U, U, U. Wih, lo nih. Betawa aja nih orang nih Indomaret nih. Ci, A, A, I, I, so. U, U, dah, dan istilah ngorto, ngobrol, cang jage tuh ngorto, bes makelo ngorto kan makokoan. U, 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 U. Betul tuh. Di mana kuliah, Kek? WA-né tagih. Hah? WhatsApp. Stimi, iya. Iya tuh. Makanya caci nawang, ci Stimi sing nawang. Jurusan apa? Jurusan apa? Jurusan apa? Jurusan nyari cowok. Sekretaris? Oh, sekretaris. Sama, hampir sama. Cipatu. Iya, bagian yang kuliah masih. Iya. Di Unud. Oh, di Unud. Yang kuliah di Unud. Jurusan apa? Jurusan Warmadewa. Cing, cuy. Ikan. Unud Warmadewa tuh kampus sing jurusan. Sing maksudnya pidan cang kuliah di Unud, jadi cang kuliah di Warmadewa. Jurusan apa? Sing sekretaris gitu, sing itu kan biasa lemah tuh jurusan. Jurusan lemah. Jurusan cang tuh jurusan orang-orang yang kuat, ini udah ngalih jurusan cang. Jurusan apa? Jurusan yang kuat. Apa tuh? Akuntansi. Akuntansi. Akuntansi itu jurusan orang-orang yang kuat, ini udah ngalih jurusan akuntansi. Akuntansi itu apa? Ada artinya. Iya. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Sombong dia. Urusan kuat apa? Iya. Ibu kuat ini nyebat. Nah, mara suwun jak tunang. Bungut, Kiai. Ya, karena kan sekan iki terus terang dia nak mara suwun jak tunang, kan sedang galau jadi kan. Sedang galau. Sedang galau, sedang broken in my heart. Apa tuh? Because my honey plaiban kulo. Plaiban kulo. Ya, suwun jak tunang kan satu minggu yang lalu, maka, oh, makanya setelah cang suwun, cang langsung berjanji, Pan. Apa? Cang langsung berjanji, cang kasih taén nyak nganggo sandal, sing taén nyak nganggo sepatu, sing taén nyak nganggo alas kaki. Tadi gitu. Buat apa cang nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Ini apa? Sombong, Cek, buat apa? Oke, langsung nyemak HP ini ya. Sing kali Instagramnya AA ya. Nanti polon ya. Apa polon, polo? Polo ya, cari Udi Sengeng ya. Kalau gek polo nanti gek tak blok. Tak bek-bek gek nanti ya. Pol bek, bek, bek. Cing lah Instagram. Betase main Instagram. Mana apa? YouTube. YouTube. Ah, jadi di Bali berkembang YouTuber, YouTuber. Cing lah YouTube. Lah. Di jauh. Di WA. Nah, di YouTube di WA. Di YouTube. YouTube tuh di YouTube. Facebook. Jawab, Cek. Di HP aplikasi. Di aplikasi YouTube. Oh. Alih channel cang Oven Huka Huka. Like, komen, dan silapin. Apa silapin? Subscribe, subscribe. Ah, ini kan ada YouTube bagian karena bisnisnya mau bangkrut banyak itu. Ini bukan sih kan? Di saya. Di saya. Wow. Dan sebelum corona lah villa. Lah. Jani? Wéh, jani sepi. Sepi. Ngelah ci bisnis apa adané di Tukad to? Yé, jani di pinggir Sungai Ayung, di Sungai Ayung di Sayan. Oh? Liu ada, liu ada swing, swing. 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 Pidan swing. Pidan swing. Jani? Suwung. Sing ada tamu. Sing ada tamu. Suwung. Privat full. Apa to? Kolam. Kolam renang. Vila dan kolam. Oh. Tamu sing ada, kolam tetap isi lélé. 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 Lélé kan ternak. Iya. Tapi jadi bersyukur ada klub gebitan. Ya, bersyukur. Cang ajak jero mangku ada di ngiring lapangan Barong Bandung to, cang pakai. Iya. Jadi siapa bareng? Ci orang nyebut cang, malah dia sing nyebut cang. Hah? Ci orang nyebut cang. Dia sing nyebut, akan ada sesuunan masolah kadi barong cilik, buung masolah. Gara-gara cai lambat. Lambat engkén cang. Cang nyebut cai, ci, angkul-angkul cai sing teka, cai. Ci nyebut cang jo. Ka umah cai. Muka umah cang di jo. Di Singapadu. Di angkul-angkul lah. Di angkul-angkul umah cang naik ceng. Kuda umah ci, Bang. Ci umah ci di Ubud, kuda misi angkul-angkul. Di Sayan umah cai besik, Bang. Besik. Kalau di Kiring Mui besik. Besik. Oh, beda. Yang ngalih umah cang aluh sebenarnya. Adi cang balik. Aluh ngalih umah cang, uling kangin ngalih umah cang seret kidang macelep. Hah? Uling kauh kidang macelep. Kidang macelep. Uling kaja kidang macelep. Uling kelod kidang macelep. Ci sugih. Sing misi tembok. Oh, ci kada caci ngelah. Nah, prinsip hidup mula gitu. Apa prinsip hidup? Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Aduh, merekak dah itu. Merekak dah itu. Coba ngelah undangan. Cang. Cang, bung lah kurenan. Oh, bung lah kurenan. Oh, jadi cang salah kurenan. Coba, coba, coba. Cek. Halo, ini, Cek. Hah? Nah, dia. Ini nak sebenarnya, nah, ingin ada aktif aja montor punya, punya. Saya punya. Mana ingin? Cari perhatian. Oh, gitu. Makan depan tengilengin, kita tengilengin. Santai wi, santai wi, santai wi. Sing juasin tuh lah wi, wi. Aduh. Saja itu. Yang kriteria sih kalau tapi itu belum calon arang nak dia jadi. Engkén. Ada wén tepuk jahit nak alih kesempatan. Engkén, engkén. Contohnya, contohnya. Contohnya, ada cenik-cenik, lega, lega. Ada lingsir-lingsir, melinggih. Bajang Truna majujuk masaru kéné. Ané ngelah tunangan apa né kondén? Hah? Né ngelah tunangan apa né kondén? Ada jomblo. Né jomblo, majujuk. Majujuk. Ada tawang cingkin modelnya. Iya, di cewek di muka. Muka. Ada mani doni muni set. Wih, ada balik calon larang, ada ompon jak sengai balik itu, ada lawak gedé, udah kayak gitu. Sing lain nih cewek. Iya, gitu. Orang. Men? Emansipasi wanita. Ikan. Gedé, milu kalau nana. Contohnya? Ini mani gedé. Ini mani gedé. Gek, gek, gek. Ané lu, geng, geng. Gedé, lu. Kalau nana, set. Gek, gek, gek. Iya, kita demen nanti. Ah, cang nawang gitu karena apa? Karena apa? Cang sai gitu. Iya, kita sih mula buang, sih mula. Apa nih, gedé? Set. Awas ya yang cewek-cewek ya. Jangan itu nyonyoknya sampai digerepek-gerepek. Ih, nyonyo, bungut, ci di pura, ya, kamu nyonyo. Nanti langsung mau klarifikasi. Ah, cuma benerin baju. Tuh kan viral tuh, ukuran ci sing adi ci gedé, yang penting ini semeton ini mula seken ngajegang seni. Ya, ya, mula ngajegang seni, seni dan, apa namanya, bakti ring Ida Sesuhun, sing mungkin kadi jani nu ramé gitu. Ya, karena subakti. Subakti. Ini badan masyarakat Mengwi yang mempunyai metode yang jitu. Metode apa? Jitu. Jitu ini kan? JITU. J. J, jujur. I. Inovatif. T. Tekun. U, ulet. Dengan jujur, inovatif, tekun, dan ulet, saya Desa Adat Mengwi ini maju lebih baik lagi. Ya, luar biasa. Dengan Mengwi. Ini subakti aja banyak, weh. Tampakan sambil salam. Ya. Roh. Ya. Itu. Ya, ada Cina. Cina. Ada bukti Ida Betara itu ada. Makanya cang mara orang ngatur ngayah, buat demen, nanti cang demen. Mang sempat ngatur ngayah. Cang masih demen. Demen, ya kan? Telepon kan panitia ané berak tuh. Berak, cen. Tuh. Gong tuh. Gong nih berak. Wah, ini berak tuh motor kita bedogol gitu. Bedogol orang aja. Karena timpal, timpal. Cang lah nyamut semeton tuh. Ci cuma semeton nyenak gong, ci awak nak jabo, ci pandé. Tapi pandé cang nyamuk inget. Men? Pidan kak cai dadi pegawai tukang. Kak ci pegawai tukang? Au. Au. Berehang merajané gong, gong. Si gong tuh? Au, si gong né, ané berak. Oh, begitu? Tuh. Sisan kayuné. Oh, tuh kali sih. Nice. Oh, misi pir sandal, misi pir sandal. Keren, keren, keren. Nggih, rayu, rayu. Rayu, rayu Bang Syuru. Keren. Lah kéné. Cuk, sing cuk. Mana besik? Halo. Ci, ci. Kak, ci pidan mungkin tukang. Kak, cang mungkin tukang. Ada bisa ci orang menyamo jak nagung. Tuh, Bang. Ci sejarah né rehab merajané puri. Di puri? Di puri? Sisan kayuné anggo sanggah di macan. Kan pisan Betara Guru jajan. Sing ada unduk to sisan kayu adané to. To masih dingeh cimis. Sing nyak yang sisan kayu sanggah, ci idih cang ngocap badan céléng umah cang. Berarti ci menyamo nyak céléng ke jumah. Bukan si aja nggak menyamo. Ci, jadi kalau timbal bisa. Ada timbal, Bén. Ngiring dané Gusti Patih. Oh. Mapan gumi kerupuk. Bener. Pilatuk. Jual lagu di rumah pura aja. Gumi kerupuk. Gumi kerupuk. Oh. Sing men jelema mati. Men kénkén hitung-hitung ci jani. Jani lan bejago-jago ci ajak cang. Oh. Lah timpal besik yo ajak itu. Iya jadi dadi apa anu juru arah. Yo dadi asisten kepercayaan di puri yo. Bener. Oh. Coba, coba kau. Gir. Ya, bareng sekali. Bareng. Wong tak liu nak kok bareng tapi batal-batal tuh. Pas liu. Oh. Maksud yo, gamal coba nak penari, bareng nih, seniman, seniman. Apa yang gamal? Bir. Seninya tajam nih. Puter. Ini mulai seni, dekorasi, lumbung, ini juga kayaknya. Iya, betul ini, itu sebenarnya itu. Seger, baik, seger. Nice. Ya mikir sih nak gumi gerubuk, kan sih mikir sih gitu tetep adeng-adeng, adeng-adeng, maksud tetep. Oh, menjalan kok sih adeng-adeng. Dia mau menciri, sing taén kena sakit karena dadap. Oh. Oh, midang igel sih. Katanya gelap ya. Waduh, waduh, perjalanannya cara ini. Oh, waduh ya. Ya, ya. Eh, Pan, banyak aja. Bareng aja dua, bareng aja dua ya. Bareng berjalan. Oh, ada pules kita igel. Pada rasa bangun. Telepon bangga. Oh, 5 menit sing kita kontrol ya. Bangkiang dia mau ke depan. Persis ada ya. Seger, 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 seger. Magending misi pan. Kepada igel, igel ke di paling gede. Ini goyang, goyang. Ini jemung ini, jemung ini. Jago pan, jago pan. Jago, jago. Eh, belum, belum. Nah, nah, nah. Wéh. Pules. Seka bedik mati nih. Ini sisan-sisan grubug di mengui bangun. Udah, kan lima kerja tuh. Mik, mik, jemak, jemak, dul. Nah, ngomong jadi ngomong. Matur. Idupin mik malu. Ya, ngetes mik bau bangkas tuh. Apa? Mai, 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 gitu. Meng, meng. Berangkat. Ngemu ngalih Pak Gusti. Hah? Ngalih bagus sih. Dagang bus sih. Iya. Berangkat. Apa? Berangkat. Oh, berangkat. Berangkat. Berangkat kija? Ngalih Pak Gusti. Pak Gusti ni. Pak Gusti Patih. Wih. Ci pada pesu pesangan Gusti Patih. Wih, ada kemarin ci dini. Nih. Pejalan persis dari ci. Gitu. Nih. Mana pejalan? Sabut kuning betul. Ya. Gitu. Dia ci bapak, jalan ci. Ci pada pesu bang ngalih Pak Gusti di tengah matur malu matur dini ngoyong malu, malu ci nanya. Iya. Dini di tengah. Hijau, Bun. Ini yang mau ini. Hah? Hah? Begini yang ini. Oh, apa sih begini? Begini, begini. Kunyit-kunyit, apa? Gitu nih, cang begini. Sebenarnya, jauh gitu, sebenarnya. Sekan ngomong, coba sekanin ngomong panjang paham ingin ya. Yang lindungi, punya ingat-ingat tuh punya. Oh, lindungi. Lindungi. Lindungi yang mau ngomong kentut kalian, Cik. Oh, gitu, kan. Bisa matur, Cik. Oh, matur, matur, nih, matur, matur. Menghadap. Hah? Menghadap. Menghadap. Mak Gusti. Bos sakit menghadap Pak Gusti. Pak Gusti Patih. Udah sakit menghadap Gusti Patih. Kang Ujang menghadap Gusti Patih. Ih, Pak Gusti dani nak olahraga pagi ya nih. Gusti Pak Gusti, dane Gusti Patih, mana bener Pak Gusti. Nggih. Dane Gusti Patih. Patuh nggih pinangan anak Gusti samping ni. Oh, ngalih Gusti Patih. Pak Gusti. Pak Gusti. Jumah jaya Pak Gusti. Betul rubuh. Nyumanganing nak udiang. Hah? Nak udiang nih. Nah. Sunatan masal. Nih. Ci bolore kas lidan. Ci Ujang mara teko. Ujang mara pesu. Nggih. Ci. Ujang yang pesu. Ih. Ci Ujang bisa dorinan pesu, cang lain tuni bepesu aja open. Bener, bener nurin Ci Ujang malu nang pesu. Ci. Karena cang gamel ini maro makanya pesu. Batuk cang maro, gamel maro cang pesu. Oh. Tuh kan. Oh. Ci. Iya, agak selidan ya. Ci nagih tangkil Gusti Patih. Ada nih, ada masalah apa Ci bisa nagih tangkil si Gusti Patih, ada masalah apa? Aduh, telepon. Ada telepon. Ini telepon. Bu Rangda nggak tahan. Nyin? Bu Rangda. Bu Rangda. Ben Pak Gusti jadi Bu Rangda. Ih. Tante Ciluluk itu Cina seng. Pak Gusti pang segera OTW. OTW itu apa? Oh, tawang. Oh, tawang. OTW. Kan OTW kan oh, tawang. On the way. On the way. Nggih, cang maca OTW. Artine? Oh, tawang. Oh, tawang. Iya nih. Berangkat. OTW. Artine? Oh, tawang. Oh, tawang ibu berangkat. Oh, tawang. Oh, benar, iya. Oh, iya, orang. Oh, OTW, oh, tawang. OTW. Ci jadi OTW. Yang GWS. Nah. Jangan nak gelem GWS. GWS. Oh. GWS ya, apa artinya GWS? GWS. Oh. Aki. GS, GS Astra ada itu. Ini nawang ada produk aki baru GWS ada. Berarti aki seger tuh. Aki seger. Aki segernya nggak masuk akal. Tidak gini. Baru balian. Adi, ci bisa nawang Bu Rangda, kan serem-serem gitu, otan ci. Iya, nak adi mau ngaji Bu Rangda sing tahan. Sing tahan. Karena engken. Ingin segera di jus vaksin. Adi kau main-main. Sangkup panjenengan. Iki biasanya. Dan rakyat, waduh, saksana. Hang, yang, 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 yang. Apa, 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 Menang, menang. Yang, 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 yang. Weh. Weh, kuping cai memekan ya. Kengken cang artiang patih gitu munyine. Nyi, nyo, mau jangan. Cai sini kan, patih nyilem di kamar. Saja pulo. Yo, namanya emergency, ini nawang. Oh, Bu Rangda sudah datang. Silakan duduk, Bu Rangda. Oh. Ini asli, Bu Rangda. Jangan usut. Saksana. Oke, oke. Eken. Cingak Nusuk. Men? Emang ibu tuh bersiap makan nusuk? Di. Ci harus matakon. Siap, Bu. Cina nakon. Cinya. Ada. Ih. Nenging mata ci ada. Jangan matakon yang nyunyur, ada. Mara pesu ngidam, ya, cinya. Iya, nah. Ya, apa salahnya? Ada, ada. Ya, nah, ada, ada, ada. Ci mau nyujuk apa senang seneng? Menyujuk kan cik ini, mara apalagi nusuk. Iya, apa artinya ini? Apa artinya? Apa artinya? Artinya mencari suasana yang balance. Oh, mencari keseimbangan. Meraba-raba. Oh, ini ya sah. Set, set. Matepuk ya nih. Stabil. Matepuk. Matekuk mara tangtangan mayu. Iya. Ini baca sih. Iya, pada di panggung. Hai, hai, hai. Bisa iya amah kan burandan. Oh, maksudnya manggih Sang Hyang Tiga Sakti. Oh. Ya, sing liak aja. Nggih. Jejak ci. Yang ngomong, yang ngomong liak. Apa ané jegég di gumi karo jani? Apa? Iya. Sing dia liak jegég ini. Kenapa? Cang bebasa dino. Iya, bener. Ternyata ané nyehno jak bapan cangé, ajak mémén cangé jumah duni cang basa dino. Iya, nih. Ijo ngé, cang ngayah, ijo ngayah di Mengwi. Ninggal apa? Calonarang. Serem. Semua mara linggah Calonarang serem. Begitu? Masaut mémén cangé. Iya. Melang ya. Nyanan ada apa-apa. Ada apa-apa né serem. Sing liak ya. Apa-apa serem. Oh, saja. Melang, hati-hati. Ada apa-apa. Apa-apa kan? Apa-apa? Sing ada mémén cang urip. Melang ya, Calonarang jani ada liak sing ada. Mémén cangé mesen, awas, hati-hati. Engkén emang ada apa-apanya. Apa-apa, ada apa? Nah, tuh, gua cang berpikir apa-apa. Engkén bukan apa-apa. Coba dipikir kan. Oh, cang masih gede, udah ngebut-ngebut dengan motor. Ya, ada apa-apa nih. Nah, itu, oh, itu lebih serem. Di Calonarang ada apa-apa, di jalan ada apa-apa. Nah, itu, engkén bukan apa-apa. Mirip tereci jeneng apa-apa sih. Nah, itu. Nah. Minyak itu kan. Iya. Ya, ya udah di Bandung sing perlu nganggo keris ya, Pan. Adi gitu. Gigi nih kok nasi. Di hengawan perang Rusia. Ajak Ukraina tu. Ajak Ukraina, UE, O, A, I, A. Ukraina. Ukraina. Yang man tugas kamu. Man kos ke nyangkuak rudal. Wih, sombong. Sombong. Rudal apa tuh, wih, wih, wih? Langsung mekeplak rudal di bungut. Ini gede. Sing mempan. Sing mempan. Itu bobok tangan. Oh, bobok, eh. Kena rudal ini bungutnya. Hurah. Makanya, tapi dengan situasi saat ini apa yang kita perlu? Apa kaji? Apa itu? Dari musibah wabah penyakit yang begitu besar. Saja. Tetap berdasarkan introspeksi diri kembali mulat sarira ngrestiti ring linggih Ida Batara Sesuunan. Ya, saja. Semoga dengan senantiasa ketulusan hati Ida mapicuk kerahayu. Iwan. Nah, yang penting raga nyak magilingan masikian nyak konyang. Iya, patuh karo jani grubug jagat ulian apa? Ulian apa? Karena ini sebuah hukum sebab akibat. Oh. Ada sebab akan ada akibat. Maka itu akan menjadikan sebuah kedamaian. Saja. Harus mapalu malu. Tawang sebetnya malu. Oh. Karo kemidang nawang bagio. Maka dari itu, lan tangkil rokangan kepakihan. Apa, Gusti? Dané rakyat pakih makan daging, pulang mangap. Pulang mangap, eh. Ini di Kediri Raja. Benar, yo. Langsung iya jajak ren lawan linggih dané sih gitu. Benar. Ditangkil-tangkil lan. Langsung dané nerima gajih buta kan. Oh. Ané menjadi sebuah korban raga dadi rakyat. Saja. Tidak. Yéling tidak akan tanggung jawab sih gitu. Benar. Saja. Yén sing ngentengin sing lakar matangi dané. Tuané dané Gusti Patih baru dané. Yuk. Utawang kamu. Apa? Gusti Patih. Saja raga. Ayat tangkil kadi bangkit. Oke, oke, ini kita dulu hangingnya. Nah, gua mah tangkil ke Karang Patian. Ya. Sini Tegal sini. Nah, ingat, ingat pejalan. Jadi ini patut. Tenang, tenang, tenang. Jalan, jalan. Coba lu. Eh, Pan, saya masih buka. Oh. Yang ada lihat buka kan iya, Mas. Tuh, pejalan. Sekarang saya nggak lihat. Ini ada apa-apa. Ada apa-apa dia? Waspada. Waspada. Sang sadu. Buat jalannya dulu. Cik, kurang mesti ngepir jalan, Cik. Pak Gusti. Ada Pak Gusti. Gusti Patih. Pak Patih. Pak. Kurang dah itu, Gusti. Gusti Patih. Tunjukkan kesopan kesantunan. Wih, sopan santun. Sopan santun, mana ada sopan kesantunan? Santun, beras penyedap. Orang yang lebih besar, lebih kelih, aku harus mepak. Pak Gusti Patih. Cara oto aja pisakan sih. Itu dong oto aja. Apa dengar? Aduh. Wih. Wih, wih, apa tuh? Wih, apa? Né maro gedang single parent né. Di sini ada nyadang né. Kéngkén kena né. Hah? Né adané gedang jomblo. Sing lah pasangan yo. Jepun né menolak cinta né. Ada gitu. Men, masa ada Jepun nganten ya gedang? Logika dong. Ci logika deh. Oh, gitu. Cion dong, cion. Bahagia. Beranda gitu muncul kalah deh. Oh, ya, oh, sak, Joh karena kepatihan nih. Joh. Wah, joh. Aduh. Bi. Halo. Wih, si sopan ada nah. Pangenah subakti ci ring Ida Gusti Patih. Pamitan lugra. Ratu Dané Gusti Patih. Kemudian mamis cang, nak dané nu idup. Ci lengah-lengah nih. Dané raga tangkil. Ci boleh sopan aja santun deh. Tangkil nih, nangkil. Tuh nangkil. Duduk, duduk. Sudah ci naik, ci. Gusti Patih. Oh, gitu. Gusti. Gusti Patih. Belus, belus. Pak. Cari. Kembar batis dia Gusti Patih, karpet belus niki Gusti Patih. Sing priya nih. Warnane. Oke, Gusti Patih lomba mewarnai. Atas karma guna tatan anu. Iwus anggrang sukunang raja busana. Disampun ngrangsuk busana mangan. An anu suaran wong anglauk-lauk ngaruan tukang. Saged ada nak nguyun dini di jaba. Titiang parek anggupi sareng open sareng sengil. Iya, iya, titiang parek. Natan hanuané pinaka cerakan kubrasama penuh. Mengelawan. Titiang sampun siaga natas sumedang tadi Gusti Patih. Sumedang, Gusti Patih. Wijaya. Melaku pulus. Gusti Patih. Si udah gede. Semangat. Oh, semangat. Awas, awas, ira krianu das karo. Wah, dingaji, dingaji. Awas, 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 awas. Sing dadi men lapangan. Iya, Pak. Iya. Gusti Patih jagi medal. Pandang. Ayo kita bukan. Sing dadi guyu-guyu. Sing dadi. Tidak kalau cinangkil di Gusti Patih. Terus tidak. Tegak. Pasing rerat keluar mulia. Cako. Tiang, tiang, tiang. Deleng, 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 sira tuan kayu. Iya, diangut, dikangan kenang haji pemenalangan Gusti Patih nami mangkin. Menawa hana kang sumawih wibawaning kayu mangkin. Ring dija mawakani lelahang titiang, ring kawayang titiang angan Gusti Patih. Seruenten sami nyaman saja wangan. Terus, terus. Cedanin, cedanin tuan tekan yang apa kita ini? Oh, cedanin, cedanin kau denger. Ring dija lelahang titiang angan Gusti. Yan maring samudra kadiang apa ini? Dija, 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 dija. Di pasih. Samudra. Di tengah pasih. Tengah pasih. Wih. Nirgamayang angan Gusti Patih. Waluya sakadi. Adi, ayo yang Baruna sanging wau tengahing samudra. Adi Sang Hyang Baruna. Hyang Baruna. Aeng. Aeng, aeng. Awibawa. Awibawa, wibawa, wibawa membok ringangan. Pon. Titiang. Eng. Iya. Deleng, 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 tuan tekaya mangke. Oh. Cingake, cingak, si pemedal. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Gusti Patih, Beng. Nggih, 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 titiang sae. Ya, namet. Marikanang catus patu. Oh, yang aliang. Woi, ulun. Nah, aliang di perempatan agung, Pak. Hei. Oh, perempatan agung. Perempatan agung. Dane linggih, dane di perempatan agung, eh. Waluya sakadi Sang Hyang Catur Muka. Sang Hyang Catur Muka. Ae, nggih. Ae. Ae, wibawa. Wibawa. Oh, wibawa. Nggih. Ayo kita muji-muji. Énten, énten mau muji-muji. Raka. Ya. Atangi, atangi, atangi. Luh, luh, pematang Gusti Jejang. Salukang medal. Ayo. Buruan dong, buruan dong. Ayo kita nunaning pariang. Ayo kita nunan pariang terus. Ayo. Ya. Jago. Ya. Oh, aja tuh, aja tuh, aja tuh, aja tuh. Durando, Durando, Durando. Masus Duran Sembawa. Inggih Duran Sembawa. Yén pun ada Gusti Patih Medal sing ada wani. Buruan dong, buruan dong. Tanoh, tanoh matiosan, adi harta wedanan. Sekadi tunjung kuangan toya, ayu, ayu, paling bagus. Menawi wénten sungsut ring ayu purus di Garuda pawasana yang Gusti. Aho, cerakan keperesan. Nah, paman, paman, para gelah sayang, dukunan. Ayo, Lila rituas, riwus anadi senopati ring kadiran. Tejang seneng angan Gusti disampune Gusti malinggih dados macan gading, aling-aling patih niki ring Kediri, Raja. Bener. Nggih. Sakuehaning para jana, mreti prasama tan hana wani kepal. Ri sepakon. Panjak bakti ring inggih Ida Dwagung kénten taler satinut ring angan Gusti Patih. Kita ja bareng sami ja. Sing ada né bani buat kawibawan Palungguh Gusti Patih. Ya. Ya. Nanging hana ageng kang ulun kaya sungsut. Wénten niki sampun sané pangénten titiang Gusti jeg sungsut puniki napi sané mangwin napi saturus kelewatan titiang. Mapan hana sadnyan sira sang nata anéng pahma. Lamakaning tumujuk marikanang dira. Tansah amra jaya lawan sira. Wénten kaji ké pangandikan Ida Dwagung. Agung Ida Sang Prabu Elang. Mangda nangan Gusti mrika lunga ka widang jagat Dirah Raja tur sida mejahang sira Wayu Nateng Irah. Kénten awas. Bener kadi sampun. Mangkin kayun Gusti sapunapi? Mangkin ulun mipraya jumujuk maring hanang lah. Sadinane mangkin tan hana ngalih. Oh. Jani kema alih ka umahne Wayu Nateng Irah. Yan kéto perintah jalanan. Alih duasa lén jani, jani alih. Jani. Petang jani san. Ya, sama kita titiang jagi ngiring. Ayo kita nunane. Inggih, titiang jagi ngiring. Wah, kita enak kata kami. Nah, ngiring, ngiring. Paman. Ngiring. Ngiring, ngiring.